Tam hmo no tsis muaj dab tsi noj na, ua kua puab noj xwb. Ntxim qab kawg nkaus li. Saib seb, muab cov pob tsuas coj los hlais mos mos ces npaj tau cov txhwb thiab ib co pum hub thiab os, coj los hlais noj ua ke xwb, rau qhov tias tsaus ntuj lawm npaj tsis tau mus nrhiav tsis tau. Ua kua puab noj na, ntsia tom no qhov dawb dawb tom no ces yog kua puab lawm ntag. Hauv no yog cov zaub. Tsis muaj dab tsi xyaw li rau qhov tias lawv hem hais tias nqaij ces tsis tau luag noj li, rau qhov tias vim tias npua no nws muaj phaj nyaj ntau yam dhau lawm. Tus hais li cas los yeej muaj ces noj kua puab thiab nim no noj laj pob tsawb xwb na. Coj nej mus saib cov kua, cov kua mas npau npau tib co nim no liab ploog ntxim qab kawg nkaus li os. Tam sim no coj nej los saib cov kua na. Ntxim qab kawg nkaus, txawm peb tsis muaj nqaij xyaw los peb yeej noj cov kua no yeej ntxim qab kawg nkaus li. Tsis ntsia tam sim no seb npau du dam xwb. Twb tsis tau ua hauv lauj kaub thiab na, ua hauv yias xwb na. Noj kua puab na, tam sim no coj los hlab lawm na. Ntxim qab kawg nkaus li os, nco pa lug xwb. Kuv tshaib plab tej khoom nqhis kawg nkaus li. Peb tsis muaj nqaij noj tab sis mas kua ntxim qab kawg nkaus li. Tsis qab tiag tiag li na. Daus los ntxiv thiab, tsis tau txaus. Ntxim qab tiag tiag li, nqhis tiag tiag li. Tam sim no ces peb ua tau coj los noj ntag na. Noj ib diav ua ntej hab lam. Ntxim qab kawg nkaus li. Peb maj noj dhau lawm peb tsis saib lawm na. No, tam sim no ces noj kiag lawm na, daus tau mov thiab daus dej thiab daus kua txob los tib si. Tas kua txob tom no, peb yeej muaj kua txob nrog si na. Ntxim qab tiag tiag. Muaj tib si nrog peb noj. Noj, kom cov pob tsuas tawm los me, ces koj tsis los a? Cov no koj tsis noj los? Twb tshuav ib co nyob saud ua kua ntsev ces hlab cov saud. Ntxim qab tiag tiag. Me tsis nrog peb noj los nws mob mob ncauj plab na, niam mob nncauj plab ces niam noj cov no ces ntshis ntshis ces niam noj tsis tau. Tsis nrog peb noj. Ntxim qab tiag tiag. Qab tiag tiag li os. Ntxim qab tiag tiag, tsis tau ntaus rau me nyuam noj li na. Rau qhov tias qab dhau lawm. Rau kua txob thiab nej saib os, rau kua txob lawm tam sim no na. Rau kua txob npaum no, rau kua txob rau kom noj ntsim thiab mas qab muaj ceem. Qab kua txob no. Rau kua puab me nyuam noj qab tiag tiag no los. Noj noj qhov ncauj lo li tsis tau xuas diav thiab xuas tes xwb na, qab tiag tiag na. Puas qab? Qab os. Qab puas heev mas? Qab heev. Noj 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 lo li. Me nyuam mas nyiam noj kua puab kawg nkaus thiab xuas tes xwb tsis tau xuas diav li. Qab puas heev? Qab heev os. Qab tiag tiag li. Tas peb noj tag nrho thiab loj ntxiv thiab, saib kuv noj. Qab tiag tiag, noj so ntswg noj so ntswg. Saib seb noj zaub nrog kua puab tib si os. Neb tseg rau kuv thiab, kuv muab noj tas, kuv nyuam noj ob phaj, nej twb noj tag nrho tas loj ntawm. Tam sim no ces noj kiag lawm na, daus tau mov thiab daus dej thiab daus kua txob los tib si. Tas kua txob tom no, peb yeej muaj kua txob nrog si na. Ntxim qab tiag tiag. Muaj qab muaj diav tib si nrog peb noj. Noj. Los kom cov pob tsuab tawm. Los me, ces koj tsis los lawm? Cov no koj tsis noj los? Twb tshuav ib co nyob saud ua kua ntsev ces hlab cov saud. Tsis qab tiag tiag. Diav o poob tas me ntxhais, diav o kub kub. Me tsis nrog peb noj los nws mob mob ncauj plab na, niam mob ncauj plab ces niam noj cov no ces tsis ntshis ces niam noj tsis tau. Tsis nrog peb noj. Tsis qab tiag tiag. Qab tiag tiag li os. Tsis qab tiag tiag, tsis tag nrau rau me nyuam noj li na. Rau qhov tias qab dhau lawm. Rau kua txob thiab nej saib os, rau kua txob lawm tam sim no na. Rau kua txob npaum no, rau kua txob rau kom noj ntsim thiab mas. Qab muaj ceem. Qab kua txob no.